ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់មករៀនភាសាករ៉េនៃក្លឹបសូយ៉ុនស្គូលរបស់យើងសម្រាប់ថ្ងៃនេះដែរយើងរៀនមេរៀនបន្តទៀតទាំងអស់គ្នាមេរៀនទី22 20 e qua ដែលមេរៀនថ្ងៃនេះយើងរៀនអំពីបំរាមយើងពីគឹមជីហាគីការនិយាយពីបំរាមហើយនឹងអ៊ីយូម៉ាល់ហាគីការនិយាយអំពីហេតុផលអ៊ីយូដែលយើងប្រើថាហេតុផលណាហើយចំណងជើងធំរបស់យើងគឺមូដានហេងតានលហាមយនអន្តេអនេះមូដានហេងតាននេះមានថាកន្លែងដែលគ្មានគំនូសឆ្លងខ្នល់ណាបើសិនយើងមើលរូបនៅពេលដែលវាចេញគំនូសសសសម្រាប់ឆ្លងខ្នល់ហ្នឹងគេហៅហេងតានប្រូតូប៉ុន្តែដល់ពេលកន្លែងខ្នល់ឆ្លងផ្លូវដែលអត់មានគំនូសហ្នឹងគេហៅមូហេងតានតើអ្នកនរគ្នាអញ្ចឹងមូមូតានហេងដានលហាមយនអន្តេអមិនថាហាមសូមកុំឆ្លងផ្លូវកន្លែងដែលគ្មានគំនូសអញ្ចឹងហើយសម្រាប់វេយ្យាករណ៍របស់យើងគឺយើងរៀនអំពីទម្រង់អ៊ឺមយនអន្តេតាហើយនឹងទម្រង់អ៊ឺនីកាដែលទម្រង់ទី1គឺសម្រាប់និយាយអំពីការហាមហើយទម្រង់ទី2គឺនិយាយអំពីហេតុផលដែលយើងនឹងរៀនបន្តខាងក្រោមចំណែកឯពាក្យវិញគឺយើងរៀនអំពីគឹមជីគុំជីនេះគឺហាមហើយហាមយន់អន្តរិនហេងដុងម្នាក់អំពីសកម្មភាពដែលមិនគួរធ្វើចំណែកឯព័ត៌មានរបស់យើងវិញច្រងបូមុនហាមរបស់យើងវិញគឺនិយាយអំពីខុងខុងចាំងសូភយជីផាន់និយាយអំពីផ្លាកសញ្ញាកន្លែងសាធារណៈអញ្ចឹងយើងរៀនខាងក្រោមជាមួយគ្នាតោះឥឡូវតែវ៉ាអ៊ីរបស់យើងអំពីការសន្ទនាទី1គឺជាការសន្ទនារវាងទួនស៊ីហើយនឹងម៉ូនីកាដែលពួកគាត់នឹងនិយាយអំពីការឆ្លងផ្លូវដែលគ្មានគំនូសហ្នឹងណាតោះឥឡូវអញ្ចឹងយើងមើលការសន្ទនារបស់គ្នាហើយយើងបកប្រែជាមួយគ្នាទាំងអស់គ្នា22 과무단횡단을하면안돼요대화1차가안와요빨리건너가요여기에서길을건너면안돼요차도없는데뭐어때요얼마전에제친구도무단횡단을하다가다쳤어요정말요저는무단횡단금지표지판이있어도그냥길을건넜는데투안씨도앞으로조심하세요저기횡단보도가있어요빨리가요빨리가요오케이따여기뭐프라이즈몇개냐សម្រាប់បងប្អូនដែលខ្សោយការស្ដាប់ complex ស្ដាប់បាន2ដងយើងគ្រាន់តែខំមកបន្តិចមកយើងអាចស្ដាប់បានម្ដងទៀតណាមែនទេដោយសារយើងរៀនជា video អូខេទី1ទួនគាត់និយាយថាឆាកអានវ៉ាយអូឆាកអានវ៉ាយឡានអត់មកឬក៏អត់មានឡានមកទេសម្រាប់ការឆ្លងផ្លូវបែបនេះយើងថាឆាកអានវ៉ាយហ្នឹងអត់មានឡានមកទេអញ្ចឹងមានន័យថាក្នុងផ្លូវហ្នឹងអត់មានឡានបើកមកទេអញ្ចឹងយើងអាចឆ្លងផ្លូវបានសម្រាប់ប៉ាលីខណោកាយប៉ាលីខណោកាយថាតោះឆ្លងឲ្យលឿនខណោតាខណោកាតាឆ្លងទៅហើយប៉ាលីនេះយើងប្រហែលលឿនយើងឆ្លងឲ្យលឿនហើយម៉ូនីកាគាត់និយាយថាយោគីសោគីរលខណោមានអានដែរណងនៅកន្លែងនេះមិនអាចឆ្លងផ្លូវបានទេមិនអាចឆ្លងផ្លូវកន្លែងនេះបានទេយោគីសោគីរលខណោមានអានដែរថាមិនអាចឆ្លងផ្លូវនៅកន្លែងនេះបានទេហើយទួនគាត់និយាយថាឆាតោអមនឹងដែរមកអត់ទេអូថាឆាតោអមនឹងដែរដល់ឡានអត់មានឡានផងណាឆាតោអមនឹងដែរអត់មានឡានផងណាមកអត់ទេអូថាវាយ៉ាងម៉េចមានកាយយយថាឆាអត់មានផងហ្នឹងមិនបានមិនឆ្លងណាឬក៏បើយើងប្រែតាមពាក្យវិញមកនេះអ្វីអត់ទេហ្នឹងយ៉ាងម៉េចណាអត់ទេយ៉ាងម៉េចដែរហ្នឹងមិនអត់មានឡានផងហ្នឹងមិនដែរអញ្ចឹងអត់មានឡានផងមិនដែរអីគាត់ថា얼마전에제친구도무단횡단을하다가다쳤어요ពី얼마전에មានប្រហែលថ្ងៃមុនណាពីប្រហែលថ្ងៃមុនពេលមុនហ្នឹង얼마전에ពីមុនពេលមុនហ្នឹងគាត់ថាជេឈិនគូដូមិត្តភក្តិខ្ញុំផងដែរ무단횡단을하다가មានខណៈពេលកំពុងតែឆ្លងផ្លូវហ្នឹងទម្រង់하다가ខណៈពេលដែលយើងកំពុងធ្វើអីមួយហ្នឹង
thà chót sợi có bán rô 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 bùa chứ mấy là mất bọc nhóm ca bì bà màn bê môn ca bì bà màn ngay môn của bà này ôl mà chọn này nâng mà kinh dây dùm ta mua rồi dạ bê môn á ná thì ọt cầm nọt thì bà màn ngay môn bà màn mong môn mù đàn hình đàn nữa là hả ta gà hàng khả nạc bê đã chlòng phá lời kịch mình cầm nụ nâng có rong rô rong rô bùa có bán rong rô bùa chứ mình thầm bất phẹo quá đang màn ngay môn nâng bán chlòng phá lời kịch mình cầm nụ nâng có trời rô trời rô bùa bà lan có bà mà tàu hay thầy ok hãy thu hành siêu thọ chống mà yếu bất mệt rứ cho nên mu đan huynh đan cầm chi phiếu chi pha ni ít số đủ cứ nhang kỹ rứ còn nó nên đấy còn gì ta bất mệt rứ nhom tu chỉ miên nhỉ phiếu chi pha ni ít số đủ nhom lúc này xuống nào thì mới phiếu chi pha ni ít số đủ mới như vậy ha tu chỉ miên phá sự nhà nhớ tu chỉ miên phá sự nhà mu đan hay đan cụm chỉ phá sự nhà ham long phá đợi khuyên cụm nụ cứ nhang kia rồi còn nữa để có bán long long này mấy ta còn gì ta cũng bật mềm rứ ở bộ sự nghiệp khi nhom vĩnh tu chỉ miên phá sự nhà ham còn mỏi long phá đợi khuyên cụm nụ cái đó còn nhom long tự đài nhé còn nhom long tự đài nhé cứ nhang nó chẳng ta bây giờ nông lại gần lại pê khá khả năng pê khá chứ ngắt phải để mình là tu chỉ miên là sự nhà đó có dương là ọt cổ rụp với dương chlon tà dương thầm mồ nhá chlon chân thầm mồ này dạng hai bàn Monica có dựa thù ăn xí đô áp phú rô chô xí mà xèo năng thù ăn xí từ mục có xóm xóm bồng bà giặt phòng chô ghi huyên đăn phô đô ca ý xòi thắng nơi nụa miên cụm nụ chlon phá lời huyên đăn phô đô thắng đi nụ miên cụm nụ chlon phá lời bà lý gái ta phá nhạp tới chẳng hiện nơi cái đấy bởi sinh dị dương mu hành đan đi dương slow play mình cũng muốn bởi sinh dị slow tới bởi lịch khơi như có miền kiri cá nó dương đừng thở bong thì đại học bay mờ nhé mẹ mình thấy nhóm kia phá học bay mờ này hay bởi sinh dị dương thuộc thân ác dương thở xong cái tăng xong là sao dương là mới chế bạc đó nè dương dương cua ta slow lấy hành đan phổ đồ toàn đấy ok nhắn xong thì dương miên phần nắng hay dương to tầm mơ biệt thầm ấy như vocabulary biết thật thật chi đà thật chi đà nó cứ bài thả rong rồi buồn thả cho soi bàn rong rồi buồn này vì chỉ ạ tay thật cả hay phiêu chi phán cứ phát sở nhà hay hoành đăn phô đô cứ cụm nút cho lòng phá đại cụm nút so nhưng nó cho lòng phá lời này là anh bị chấn miên đẹp lương sọc này này ok hay tầm mơ dương mơ bị hám cụm chí bị tao nói cứ sạch tài hàm hay như khơi nhập vào hóm hay bớt sạch khơi nhập vào lưỡng cứ prong phải nhận là nick sạch cả hóm thì mỗi dân mưa sạch nhà tới dân squat lại cứ plus nhà hàm chụp bài mình này đặt phía xa là gì thế khum dần khum dần và nếu bớt sạch gì plus nhà chụp bài mình như này cái đặt thằng mình thấy cứ cái giá hấp dẫn nhưng mà bậc khum dần ấy cứ cái ham chụp vào đấy hay đặc biệt hấp dần nó cứ lại cái chụp vào đấy về phù hợp đời ra chân chít cái chụp vào đấy chờ những cái thừa tụ mũi sầm mềm chụp vào đấy nhá nhá khum dần nó cứ ở lại chụp vào đấy để phải hấp dần ấy cứ những cái chụp vào trong lòng bàn ok hay tập mơ sinh mua phản ứng cứng trí người ta ham do mà hốt à há trồ phản ứng nó cứ dọc trồ mới là cái lại tốt na cái lại ruộng con rồi còn lại nhà phụ chị nhật than cái lại quy linh lá cứ cái đào dòm hộp à ha bị khéo trồ đây những cái đó sinh mu panip cùng chi là ham dòm hộp à ha trồ tôi mất đi bảy cứ chú tê chọn hoa sử dụng cùng chi chú tê chọn hoa sử dụng cùng chi mình ham prapatu tu tập sa chín chọn dùng cùng chi cứ ham thoát rụng hay xin nè chồng dục xin nè chồng dục nè mình nè xin nè nó bạn đồng tụ bài chồng dục nó cứ để sao phim xin sát nó này những xin nè chồng dục nó cứ sớm để sao phim xin sát nó không đồng mình tụ xin nè đồng mình tụ giải phải đồng mình tụ bớt dần những phải đấy nhé xin nè nó muốn đồ rồi nó đồng tụ nó bất chi cả kinh này những cái gì ai phải chẳng màng này ok hai bên tổng một tiết cứ chủ rib cầm chí cứ ham ham chỗ chủ rib này cứ chọn chỗ hay chọc cưng gùm chí ham châu tịch bài rồi có ham
Đáng lẽ ta ham ham pa ta vẫn là như mình ham pa tức cứ ham châu thật bài chọc chụp cùm chi ham châu thật bài ham châu thật bài nó dương châu thật bài là pa ban mình đấy bây giờ ngặt châu thật bài có pa mình mà này dương chọc chụp cùm chi nó ham châu thật bài tức châu tới châu thật bài này hơi mù đan khinh đan cùm chi cứ ham chlong pla đại viên cúng cùng nụ chứ khi nhà bài mình cứ ham chlong pla đại viên cùng nụ mình là nơi lớp pla dương miền cùng nụ so so hay cái nào đó miền cùng nụ so so nó cái ham ham cho lòng xa vì miền trà cho một miền nhật ấy nhắn nó về để cho lòng cứ ách luôn cứ thật nạn nhắn cái đạo mù tan hơi đang cùng chi ham cho lòng còn lại đây miền cũng cùng nó tôi mới tiếp cứ chú cha cùng chi chú cha cùng chi chú cha cùng chi nó mới thế ham ham chọt lan tôi mới tiếp khóa số cùng chi khóa số cùng chi nó cứ ham ba hu là buồn cũng nọt ham bạc hút luôn các bạn sẽ nghĩ đã học sập chẳng vậy là ham bạc lớp bị học sập nữa nó bây giờ bạn bị lớp bị học sập km trong một máu nó mới thấy khóa sục này khóa sục nhớ bạn sẽ gì khóa sục cứ dương đừng thử bằng pháp gì này ta đã biết đã khóa sục cùng gì nè chẳng thật bạn ở khóm học học sập nào mà ta ham bạc ham bạc lớp luôn cầm nọt nhớ nhớ cái đạn nó trong niềm mán nhớ nhưng bạn mình ai lớp năng này và bạn lớp năng mình là dương khó khó số bạc này cho tôi học vì bạn là dùng lớp bắt chả chó nữa.